Kwani tomaje baturanse ni bapungoma. Bona kinko boli ni mate kwenda. Aye. Ai wende vichete free. Amigo Cañoro. Hola, bueno, waje kwe wana vyo ibo na wana kama wale ni moro wana diano kama moro basi bono omwanchwa omoligereri oligerereti abagusi Global Radio ase birone byabono aiga ne ase pare korudaraja mbili yatira gochase chi county rogorose county ya Kisii aiga ando chenga aiga no narenga maragobe ke naide taiga nsana so nertu bya dorra mone bunde raboye kangakire bya terangi akiboneke na ikira iga ndo chenga korra bundi echinchiyo chiduka nchire moina ale bakora rochi simi ndo chenga chons pie chi tago ire nabo iga ndo chenga gochirogoroga iga sana alia panera konda ndanye kitali kurkumuna hema ndo chenga ansali na roti ndo chike banda gochimata ndo chenga bitago ire byonsi na ansaro kora ndo chenga ebintu mbira ige binge bibwete koberansa iga bakonchianga na otindo chikende gyonsi omwanchu muligeri nabo igo omwanchu omotegere noroche ani go chipipi ndo ko struggle bagotema gosibanya ko bakore biasara byabo ekogera iga no bakorusia chumbi no bakorusia mabuta akira bone stendo chenga ebinta iga nigo bichencheti timaitinga igo nkonyoro yo muito anyara ko bakagotorera tmoina ngikegenderete nara iga barando cho baenda to selio botaka bado advantage ya baenda to selia iga nebintu bakorigibia byo gupima chikiro tumaite ndugu nsungo goja na cyo korkwelieta esa marieta ngoro kwaturi nje ninkobere stage moino bono twajire kuboka buna nje natigete bikoro toga ese bundi najire gocha na nyorire no nye ese bundi inanye tigete tinoje goseneroro bona kinkobori na ki county government abantu mo gotagorera abantu ebintu bona muna chisimije chebe tokorwari chibire nchimanyirie sijire mogote ya abantu batokororo rende barusie bintu ngora ngora roye mwabaite notes batokororo barusie ebintu byabo no mupangirio muratagore ebintu botuko buna baibi totigete ebintu gabo songo tomayete nga boibi mboye kafio saine yatonyora nyumba twatiga bone county government ke goibera abantu ebintu bono bumate no boibi kena itega iga mwaka kena itega botukange sa 10 jamara go bana sonero bya tonsalia mune bundigete tumensanga batagorete ebintu ebi iga bachaka saine ya botuko une kafio ego chaka saine ya botuko bantu bamaite bajire abantu bonse bajire nyumba bagacha gotagora nara iga ole bundi nsa osone bya tonsanda iguna ki mwaka skawocha mwaka ngomoranda na gotoka sana ki mwaka mbya mano njengo ne manas ne chwa tameron kulingana na rorire ga mne kafi ya chagete ko chakaga igo bona ngantu abande toka nyambara chikorara paisa ine esa account ga bamete ba jaga kusakara saa 5 igo bona na bageri banyorire yoko sale bintu bito ga bosongo nasenga ndantu achi korara nyombe kafi yoko tumnya kito nyomba bayira ntano bakorega yasara nenga binebi yoko to komugambi jengo to ka market plaza magaga lingoro kumangera ongoro sia baisike biar bwana twachi koboke ke mambi twanyorire taoni furugire bobepi bwana akino to koragera kuruga ngibago to boli zende totara ndo yo para etole uroche ma tole ga utima bato furuge iga uroche ngai abana no toteke meta abana school fees no to kurusiga kerege ndagira nini ne bana baro bato furugire ngai uroche to kochiga kyo mano mingi mwanchomo ligeni nabago mwanchomo tegari kweigwerera ayo monyene timaitina ababata goreta mbara byaba no bwate kuruno maite mbara byaba abantu batagorete kana abantu be county nege ndeke ne kwera batagora nkieke tora manyanga bate tokore expansion nye no tinja ruete nga sijui town yeki ne go chai sena ki lakini bwana omaite okay expansion ntoka nitagendera lakini bwana gaki na ituga no tokorage ebara goteire okay ngai bago toire bago torusiga rutambo tomongena skango goja na kyokor kweli tamami
Na internet na morango ruko. Na morang biashara kyo kole tauni. Ngo ninde chimask na matunda. Kigenderete tauni ga. Na into twachikuboka twase twanyore bintu birega twakumisana na ndengo sabadole serikali erigereri nongwa ya charigereri bintu birensaiga atari chibo. Mwanchu murigeri bona bogonya kurigereria orenga nkigendereta igangonya tobato kumanyina nkigendereta ngonya tole chisiminchira ari chiruka nchenge moino garia ina tebinga isimigo chia rustugume boiro chikairwa bintu mbiro byarenge chiruka mali bya rustugo boigo bikairwa igabona ngo tongonyora kanya kurigereria ngorenga nkigendereta ngo gotengonya toroyo mato erere buya boikera nga nkigendereta se town ya Kisii town. Ande ndo chenga mbara ba ikira iga koranga na basa ba boda boda na boyo mbara mona bara iba bake bake na bago toerra na bago toerra batenga nkigenderete abana biashara bande mbara iga na bago toerra nkigenderete ngolio kwana ngokwana mugambi na bocha kereria ta ota ingwete no mugambi na ota inga mugambi kio ina bocha kereria tote nkigenderete asamale tangoro ko mheshimiwa Frank Merina omumenyinde we town ye rero iga abantu baito ba Kisii town mbirero bali ekene kiranye kiroro abana biashara baito bakonyora esenga kiyege sunte enga kiyabo tuko etogotebye county government yeto iga serikali yeto ya Kisii county abana biashara aba mbali banyama abana biashara aba mbabwata chifamily gose bono bone gento toko basabe serikali yeto ya Kisii county government enchire ngiye yogo solve problem gose ne issue keroro no gwikaransa n'abantu abaiga bakebe town ma mubange ebintu iri nemokonyane ebiashara ebyo gukora force food transition terigocha yaba gento kiagera abantu abange basirire nibo yabe town ga basirire biashara byao basirire investment yabe banyale bagotegemea. It was prudent enough for the county government echemugaso abantu abaoro kigwese bakobekereru mbago sugumuga botuko ebintu bigo tagoro abantu bakoibere ebintu byabo igobune abagraibe town yetu tumekataa na tutakubali biashara kama hii iendelee kuumiza watu wetu wanyonge wale wako hapa chini. Kende mheshimiwa Frank na eteri tukolega roga margo banga sundu bya ton samone bundi kerkwende not sinja yetu nja na ntugo cha saba ntabata korere tu aiga. We agree na there is a need for expansion here town. Ekere expansion here town yogo we agree, but there should be procedural way yogo transit abantu abaiga kubai toko bambusho baga chitege obotuko bate bangete sibago bona chi family cyabo n'abana ngai bago abana abasikali bangomyo kyabana inchi bale peaceful na masasi, something which we cannot allow as leadership. We will not allow, and we are not going to let our people allow this kind of business to continue. Yes. Mwanchu bolge na boy go mwanchu motegeli ndo chenga ndo mugambi na rawo ikira igana na bakurwa mangana na bakuru ngana yae ertogunga nkikenderete ga munyore brief munyore nkikenderete ase etawni ito ya bosongo na kyo mura ina kielieta na bagonde sokurukuru amarieta ni ngoro kwa Duke Samuel Nyarango igondo mu MC Kitutu Central Ward Igai Town. Igai Town ntubata ba MC batatu omu MC bale bane tubata omu MC obogia kumu kurushwa matundura tugatwara Kefa mrefu oyo Kisii Central tugatwara amana Ibrahim Ngubo oyo baracho iga so byenga amangana ya municipality ya ngokora siri tukulia lero chui kibere chia elire tuikaransa amana barobwo na leaders ba abanyabiashara tugakana enuti bato bangete kwa abanyabiashara bako baseri batamatia bako baira tugateba gwika banyekanzo mipangilio toke oyu batete toelewane, lakini maminja yayo bachire asobo tukubwa lero bangeire gutagura bioski bairire bintu by'abantu abana biashara bayona bariga abana biashara barabake tari abanene bona baumiete na abake abanene tumajase bari muisakuriye byeni byabo una bariga barochika inenga ni hao wadogo bona gwikiraiga municipality umupangilio yebwate ntuntu nyu understand it as leaders be town ntuntu understand it ekiagere tu atebetenga to ikarazamo na abanyabiashara batu umupangilio egento batagete banyore drainage virusi banyore walkways and chivaranda ebioski ebiko tagoro ebirese chivaranda kai ebioski ebire ekiagere in the real sense ebioski want into example ebioski ekeresa kia tagu kurunza ese varanda kere kiare walkway te yoga igane stage ebina byo bintu tokoboria gwikira iga bona iga abanyabiashara baumire ebintu byao byasirire ngogo chikobakana abanyabiashara baiga mbabugate chiloni echibago bagwakana aba chukuru cyasigetu abana bachireka na lirero lituko litangani ingaki abana bago chikoba
Abono unayo mu MCA ano mugambi wananchi abamba kuboka baro banyene bande kuwerwanira na kibono nchira kwa bekiri because byatako iro ready byasara byabo bintu byabo bya rusi go byose byabo byatako iro nchira kibono ko bakonya bana umwe tabakorera bano no mu MCA na kiyo ko bakonya byamona na kiagira na kaga gasibare twasangira mu naborobu na rigere damages yabeire na wakire manager ya municipality oborire na akire the German oborire bono gwikiraiga egento keroro gioka na kirate banga tigatogenda offices cyabo tubanyore batu address tumanyanga ngitugi batetokora basi bono umwanchwa umorigere nabo igo umwanchwa mutegereri ko igwere kurwa somo MCA buna watanga nabo yachinjira bekire au akone kibuna amangana ya nyariko bagakoreka na igase town yeto ya Bosongo ngonyarako bagakoba address rigose korigere rigwani gatanga ni bako enda senchira ye masemo oikase chabisi cyabo eli bari linganchira ki abana byasaraba bakuwerigeri abande ne byato bagosona abande na matunda bakonya abande ne cyanga bakonya nabo igetuganira na raga ariyo konjisimi ni wana gunga chisimye chinchiyo imechonsi na kibaonya ko bako ba compensated ne kibakonya ole bintu bibya yabo tima tinga na ngota ikurta mboto ndio mono maralia njema renda nguru mheshimiwa Bob Kiboma nguru chukura Central Ward last week ntu arenga na mo chairman ya we board ya municipal council to kwa na yurishi town ma eba tetenga eto gambeta na banda tukaiwa na barabu bari abantu basi bakobera omagocha gutagure byose nderio sense bande batekorosia emetaro ye town byose kumne bye stage ma abantu ne bechirangi baba gachirangi ago tukumitinge gara bagotagure ngebanda bagucha bana bota abana bona korona erororo. What do we do? Ana magosa mane county government ya Kisii yakorire yotoke mya obesana mangana bunaya wana twaso jinsa iga abantu baturutira masura base baruta masura iga library tusikuri bona iga ene risasi ya rutu ala jokoro mwananchi wakane taxi ya Bosongo tororo besana sike tupneke ntubna bare aba Kisii town tumekemea kitu kwa njingine mbaya sana tuwanja mangana bunaya ngicho kubodi mugaka nsangapi bacha kutakole bande bintu bibacha gutaguranga sasa waje butuko ke mu matika fyunigaro monta yore town ma kiri monta karaire abantu byasara kire town ma nto gwanja mangana muna yapi to da bantu ko haki se ko rekana amanda mangana municipal bakonya abantu ba Kisii town ajuna agenda tase town yeto ya Bosongo